Ngendlela nje bavele bafake elektronikasho. No, stop asking me such questions. Asikhuluma inzalo ukuthi ngiyayithatha le moto. Ayinzawo. Dazi umtshesi we-bonfire yakhe. Ngiyakusola mina. Mina ngifuna leqiniso lweni nalo. Ngicini yokubasi lima sona. Ngile leqiniso lifunako. Ufuna ngisonile nami. Angifuna ngisonile ngene ngibele sontweni ngithi. Yebo. Libuhlungu kakhulu. Yebo, qhubeka. Cengisela kancane. Yo. Kancane. Habe. Uma kahle kahle kwende njani? Biyomanjwa ngileshone nayo. Abazalwane ukuthi sisukume ngekhorasi sisetonikela ngembinjo obani bona sithandazela eklasini ngufuna sakhe indlu yenkosi sitokhondela nathi indzawo sitayithola abazalwane amen. Kusho bazalwane ukuthi umfundisi wethu umfundisi Mthepha akekho uyele emaveni yoshumayela khona manje namuhla sitawubona abazalwane kulezivakashi letashumayele egameni likaJesu. Saka indlu, saka indlu, saka indlu yenkosi. Saka indlu yenkosi. Biyomanjwa ngileshone nayo. Jesus,
lo Elizabeth. Ngiyashada nanga badekala. Hlala phasi makho. Sothi ukuthi bameme. Bazalwane vele Anayo incwadi lekbameme. Incwadi kwameme. Oyakuthi incwadi mina ngiyima-andi le. Sosukumeleni. Ngiyafaka ngiyima-andi. Ayisuka manje. Bazalwane, ngiyaxolisa bazalwane encasini. Bazalwane umshado ukhona bazalwane. Siyahamba sondla inyanga. Kukhona enkulu. Ukuthi inyanga. Wala mnyama wala. Sambele emshadweni. Ningathi ukuthi sokuphekile makhosi. Sawukhuluma ekhaya. Angikwazi ke. Iyomandla ngileshone nayo. Ngikuthina ngephandle wena ebusuku. Asomele ukukhuluma kanjani. Asawufunza nje ukuhlonipha. Ngoba ithe ngemoya lomuhle. Ngibitanga ngephandle. Ngifuna ukuthi nilalele leli nto okusho. Ngephandle. Akenza ukuthi kodwa bathi nje asawulalele la ngisho. Andwake. Bengimema bazalwane esontweni. Wabalihlata makhulu waphumela ngaphandle. Wangikhulumisa khona la mbeke bazalwane. Nawe nje nawe ukubuka ngebuzala bakho. Uyakubona ukuthi akusinto le kahle. Kufanele ukuthi tinto tasekhaya tingaveli ngaphandle. Kuthi ke uyathi ukuthi mina ngiphasi ke la usetulu. Uyakwati kungahloniphi. Lokho nje angikakuthandi. Ngithi nje angikukhulumi. Lokunye ke Andwakhe lelo ngicela ukusho ngiloko ukuthi ngekwati kwami makoti nakade atoshada ngeke phela atoyalelwa la atolungiselelwa la kufanele nimlungiselele ngale ngasekhaya nitake ngomshado lokho nje angizange sengiyibone Papios. Hamba kakho. yini nje lokho nje Hamba kakho. Uhlukane netindzaba tami. uyathi ukuthi Asisibo bangani. inkinga yakho Uhlukane netindzaba tami. Uhambe wogijima wonda kuphapha le esontweni wagijima womema abantu. Uvenga bani kokona lothi ngidaba mema. angithi ngikokona Uvenga bani ukuthi ngifuna igest lenganani emshadweni. ngibabitela mina ukuthi Ubabitela ini kushada wena noma kushada mina? bazalwane laba basesonto Kushada wena yini noma kushada mina ngimle in charge ukuthi ma guest ami aba mangaka. wena vele Usothela khona ukuvamba umemeta abantu esontweni. babalekini bazalwane Ngiyabamema kubo. bebalakithi Ushada wena ubamema. phela vele umshado wasekhaya Kushada wena na. wasekhaya kithi Hey, umshado. hey. Hamba ufune emadvodza le kade akushada umeme abantu bakho. Uyathi- Unganongimemela abantu mina lengabazi. Ungabe ngiphaphela futhi Nalo embikweni. umshado Bogcina la wasekhaya khaya. ungekho lo. Manje vele good luck. Ngathi vele ngishadwa nguwe. Ngathi ngiyathandaza nje Futhi ngeke ungitshele mina ukuthi lona angendini. Ngothunywa Akusiko kakho la. phela vele abantu bayamenywa Bamenywa Nabo nangabe makhelwane nguwe. bayamenywa. Phela nangabe beningafuni ukuya esontweni ngabe ndishadele ka-DC lapho-ke kumenywa abantu. Kunanyalo utshela ungibani sister ushada. Ngiyathi phela mina la khaya Into ushada. phela khaya ngiyayathi Utshela ungibani sister ushada esontweni. ngimlafutela ngitshele nini Maye uyaphapha na. ngimtsala phela mina la khaya Umthetho wani? awuyekele kungahloniphi wena makoti wena Yewena. Ungambambi kaso. Yewena. Ungambambi. Ngathi duma ukuthi utawucabanga ukuthi yewena angifuni ukuphinziselwe angifuni ukubamba ngesandla mina. mina lisilivi Uyangiva kambi? angingaphinziseli Hlukana nami. uNkulunkulu utangilwele utawubona Imoke imhlolo yami nayo. Yabo ngiyacela ukubona umuntu ophapha kanje. Uyana lo makelo. Yeyani uyaphapha ucine kakhulu. Ngitanga ngimthinze ngentandle uNkulunkulu Ucine wami kakhulu into ngayifisala. engayifisala. Kuyathunywa ngibanje ukuthi akamemela abazalwane bakhe. Bese siyabadzinga yini? Ngoba sibe Ngitshela singabadzinga. nelithi sis. Mhlobo. Kodwa umuntu uzonatha athi kwiza ngizabe ukuthi umsebenzi kude tokwati phela kuba nemali athenga idrink lengi inji khotsa senze kushubile kodwa lokutawulunga ngeke kuhlale kunje washo umhlabeleli hey sengithole singo manje lokhona kuyidiscipline kahle the drink. Hlalela kudla nje la khaya. Yami.
Nengisasala ngane bonini ekuseni kangaka. Ha emakhelwane ngizokuthola phela le tigemegeme takho lesivelele abantu bekhaya bakuthatha nje kanjani. Awate phela kusewami netindzaba ngase ngithatha nge-aerial but bona ngasibathi thatha nge-satellite. Ikahle indzawo phela awukhulumela lo mfana lo duma kude kunemfana wami lo lapha ekhaya lofuna umsebenzi amanamzamo waphela vele nemabhizinisi. Ufundzela ini? Ufundzela kuyeke lesikole ngokusekude imali tekubhadala. Hawu nawe usazama ukumbisela esikoleni. Angike mina imali wena ngithenge ukudla ngidle ngiyithatha ngoba ngisebenza angisinahlanzi nayo yahamba uhla enyamalala phinza abuya nyamalala aphinza abuya awati nje senkingeni manje ufuna lo njengani ke noma ngabe wani uyabona noma ngabe wani lo msebenzi akunanginkinga engathi ngikhuthele yini hawu uyasebenza umfana weva yakutshela abesebenza yini lo mgaranta kangaka aphela ekhaya umfana uyambona ekhaya uyacenza no phela ungibuthi ngathi sengisenkantolo umuntu kanje awufunda kakhuluma ngala usasini friend wami so wena njena wena no phela ufuna ngikhuluma into lengiyivako lengiyibona wona mkuse cha eyaphila nawe nje nje ukhuthele mhlambe usho ngoba nje washe titsha ngeke uyasebenza kude la ngakwendi lo mfana ngiyakutshela wena phela unjani sisa sengibuthi Umfaka sakhona nekulala nje ngenzaba yena mhlawumbe bamsindo nje. So akabani ngento. Angithi ngiyamshawo ukuthi tindzaba uthatha nge-satellite. Nyalo awuve nje sikhulumela kahle la sawuthaka akasasawasala nje la ngasala nekulala. Angibuka ukuthi ngamanzini la lifakwa libhluko nelilogo. Phela awadi. Banjani? Engala ikhuluma ngoyibonini. Wakuphi? Basaka Manini uthi yena umfaka sakhona ekulala kodwa ufa emacici lamathi mithanyeni Sakho nje ngilana ngahlala nje ngibangumsindo ngaso sonke isikhathi ngahlala la. Ulala njani ufake amaroko? Angithi ngolala kanjani ngibangumsindo. Asani ngibangumsindo nje Usengena wena unyathevela. wala khaya. Wala khaya lezile Wala khaya. Nani Bakuphi? Ngathi bonke balakhanga kulona utwala khona. Sinathi sibala khaya. Bakuphi ebusuku sinakulala. Sibala khaya lathi yebo. Bala dolala. Ngeke ngize ngilale ngemhlanje nambane emakeni ngimakeni Sinawo makethu sinemakhaya. kunjena ke Hamba lapha. Sephi uwakabani? emakeni niyeni bakabani Uyaphi nekwathi? Sibala Asinzawo sibala khaya. nathi sibala khaya nami ngwala khaya Okay, hamba ke wala khaya ubiyele saxoxa mzabati. Hlukana nemoya wethu. ngiyofuna nje kulala nje senimele umsindo Wena utashela lenda wendekeni. Utobuta mne lokhu. Ubuta wena. Ubuta mne lokhu ukufila. Ukula. Ukamkhondela. Ukamkhondela ukakho. Kodwa njani? Yeyi. Ibonelani? Hamba nalabangani bakho. Awu. Phuma nalabangani bakho. Uzwani imphelela. Yeyi. Yenini? Asikho la khona emasibhinda. Phuma emshadweni. ngibani ngifuna kulala Emshadweni ngilayikhona. Ungamshadisa umsindo umpilo nje utawumukela ngibani? Sitake sibabona abantu abemukela. Mina ke cha. Lalela wena angidinge kumukela nguwe mina. Angidinge kumukela nguwe ngethi kuwe la ngideduma kude. Uyangivakala kude. Phuma nalabangani bakho la sukanda. Sukanda. Phuma uhambe nabangani bakho. Yes. Phuma lanze nalo mphana wakho lokusola hambe kusukela ngakhandi. Ubayikelela nina labona. Ngibona uqashada abantu wena. Ngona uqashada abantu wena. Yabazelela abantu abafuthi la. bayiyana la Iyonto ngileshone nayo. Ngiyaphila ngomhili. Njani? Ngiyaphila nawe. Ngiyaphila. Mayimuhle. Wow.
Ngiyabonga. Ungivuye nesinetelo sakho lesimnandi sangivela basethoshada. Ngilokuhle lokho. Nalokuvumelekile enkosini. Sengathi mfethu ngawubusisa umshado wenu ngiphile kahle empeleni nobana kube kuhle nje kunjeya. Siyabonga sisi. Ngiyabonga. Okay. Asikucephe sesithandazo. Asimi singaguqa sambata uthini la. Umuhle nkulunkulu namhle kusengigama likaJesu. Ngibongela Jehova umfanakho asatosisa stage lesisha empilweni. Mbusise Jehova konke la afisile kwenda empilweni nomndeni wakhe baphile kahle ngegama likaJesu Kristu. Amen. Siyabonga sisi. Sengifile la kuhamba. Bangibekela nedrink labantwana. Banathi abantwana inhlolo yabo. Anana la nguya khona Nkosi. Nathi. Umpumule. Maye Nkosi abantu babemnakethu bayangihlupha. Ongemalanga bahamba ngentima babuye ngentima. Yena lo ntombatana nje hawu Amanda. Muva nje ngisamfundisa wena. Ngize ngihambe ngiyolala sola ngapho. Kubuyisa usakhona. Ngabe kungcono ngawuya ngibonisa. Mayezakalela khona ko. Awunakethu. Bathi abantwana sona babuye ngabe bekwangibani yona le drink. Ude nelipalishi nenzabe yala abantwana nami ngibuya kuhamba manje. Ngawenda njani nje. Amanda uyasebenza akatse ngimphuphu. Kude nje into la kangisita ngayo. Nalo welibhayana lapho komakhelwane nabo. Ngishiyeka Elizabeth. Mayibabe. Yathi ngabe ngiyashaya. Ngiyatshela ngiyagula. Ndawana nje. Mayibabe. Ekseni uNkulunkulu wethu namhla ekseni simakathi siyakubonga Jehova kusilombolota ebuzeni bebusuku wena uNkulunkulu somandla wena uNkulunkulu ufanele kubonga njalo njalo. Sibonakalise Nkosi nalelanga lelihle namhla lesiphilona. Kubeka Nkosi uhambe nathi kilo silombolota esimakadzeni ngodini letingahle sendekele konke babi umoya lengibuya kasathane phakamisa Nkosi isandla sakho ngalithi usembathise uNkulunkulu ngengadi yakho usifafade Jehova sithelele Jehova kulunga kwakho egameni likaJesu Kristu waseNazaretha uzobe phakathi naphakathi amen. Amen. Kunjani yeba khona nami kunjani wafukisa kwengilo Thank you.
jonga amehlo ami achitha inkazimuke injabulo kuthi ngeke unembeza ngaphakathi uvule umbuzo ngaphakathi kodwa ngingadlelelani ngentokazi emsulwa umvula kwayo umlomo kuvele kushabalale yonke imicabango